Shalom, bertemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Aku berasai gaga ati laban kitai bela ngembuan Roh Kudus. Amen. Kitai tu meh rumah Roh Kudus. Nadai utai ulih ngachau kitai, nadai utai ulih ah, ngerau kitai dalam nama Jesus. Terima kasih ngagai bala ke udah subscribe Iya ke udah like tauka share video tu. Tuhan merekat kita. Jadi kita enda tau enda mansang dalam Tuhan. Tegap dalam pengarap. Amen. Nyadi baka ke sehari tu aku ka berandau pasal Roh Kudus. Kristian tauka pengikut Tuhan mesti ka nemu identiti diri empu dalam Tuhan. Amen. Ngambi kitai nemu nya tadi Roh Kudus nang sigi amat bisi enggau kitai. Munyi ko Jesus madah enti ku enda niki ke atas ngai nyadi bekeni enda. Tang enti ku niki ke atas ku iya pulai ngagai apai iya empu dia utai ke disemaya ke aku ngagai kita deka diterima kita iya nya Roh Kudus ti memimpin nuan ti ti memimpin aku dalam pemendar dalam roh. Amen. Nyadi Ngambika kitai nemu baka ke sehari tu, Roh Kudus sampai ke sehari tu iya tetap ngerejaka pengawa ti diasuh Tuhan ke iya. Amen. Enti kitai meretika Roh Kudus tu iya nya pansut ari Tuhan. Iya nya jako ari Tuhan. Kitai mesti ka nemu nama kebuah Tuhan tu tiga dalam satu. Ngambi aku ulih manyai ke randau tu. Amen. Ngai ke kitai nengge sekejap Roh Kudus, sekejap Jesus, sekejap Tuhan. Kitai nyu tusut runding enda nemu nya alai kitai mesti ka nemu bekeni gaya utai tu au. Taja pan iya misteri tang uhh sekurang kurang kitai nemu au bekeni gaya utai tu. Kadang kadang utai nya enda ulih disebut kitai enggau nyemetak. Nyadi kitai mesti ka ngambi ke bading kia ngambi ke chuntoh kia uhh nya alai utai tu tadi ulih di perati kitai au ari imagine kitai. Nyadi kitai nemu bekeni gaya utai tu nya penting bagi setiap Kristian au. Selain ari identiti diri empu tauka berdoa baka ku udah madah baka ke sebedau tu video ku sebedau tu pia mega ari nya kitai nemu sapa sapa kitai enggau sapa enggi kitai enggau sapa ba dalam kitai. Amen. Iya nya Roh Kudus. Nyadi, Roh Kudus udah bisi maya 2000 taun ti dulu. 2000 taun ti ke udah. Iya udah ngaga semaya iya, iya udah ngamatka jaku iya. Kingat menyadi dalam Kristus, maya ba Old Testament, dia nya semina ke bayangan aja utai deka nyadi. Sida iya semina bebunuh ke utai tupi au kena nyadika enselan nyadika piring ti kudus au setiap taun. Nyadi sekali tu darah Tuhan empu iya nya Jesus Kristus. Kitai nemu Jesus tu iya nya 100% kualiti iya nang Tuhan kualiti iya. Au. 100% Roh Kudus, 100% mensia, 100% Jesus. Au, 100% Roh Kudus, 100% baka ku madah tadi mensia, 100% Tuhan. Nyadi iya datai ke dunya ngambi kitai nemu Jesus tu pemeri Tuhan ngagai kitai. Ukai pemeri baka kitai enggau pangan kitai, enggau bini kitai, kitai selalu meri iya enggau marik, enggau cincin, nya manah aku setuju. Tang Tuhan meri kitai utai ke enda ulih dibalas kitai tau. Enda ulih dibalas kitai enggau budi kitai, enda ulih dibalas kitai enggau penegal kitai, enda ulih dibalas kitai enggau pemisi duit tua baka duit tua terima gaji berapa ribu belas ribu nadai guna ba mata Tuhan. Amen. Laban nama utai bisi nuan, nama utai kembuan nuan, nya mih iya ti ke misi Jesus. Laban Tuhan tu ngembuan semua utai. Nyadi utai ba tuah nya hanya seberapa aja au. Mereti kitai hanya seberapa aja. Kadang-kadang mensia tu tusah dikuing. Laban sida ka nyadi Tuhan. Au ka nyadi Tuhan ke diri empu laban sida ka manggai ke diri empu ba sida iya empu. Nyadi runding enggau pikir sida iya, juluk ati sida iya ke bukai. Au enggai alah ka bempu nya, ka bempu tu, ka ngelaban nya, ka ngelaban tu. Iya kereja offshore aku enggai enda ngelaban iya, aku mesti ka nyadi safety officer ba offshore. Au enggai enda ka ngelaban nya ka ngelaban tu runding kitai mensia. Lebuh runding kitai enda diubah dia kitai baka ke ditanchang agi baka suba. Amen. Kingan menyadi dalam Kristus lebuh nuan nyingkang tama dalam kerajaan Tuhan. Au nyingkang tama dalam perintah Tuhan. Au. Nama pasport kena nuan? Pasport kena nuan iya nya Roh Kudus. Identiti nuan ba Roh Kudus. Darah nuan ba Roh Kudus. Amen. Semina aja pas kena masuk baka kitai pas kena masuk kilang. Nadai Roh Kudus enggau tua mimpin tua sepanjai pengidup tua, tua enda ulih masuk surga. Reti nya bisi tempat bukai endur tua. Tempat naka iya pemedih belipat kali ganda pedih. Aku nemu semua kitai nemu nya magang. Tang laban kena ngingatka kitai, tang laban kena meransang kitai dalam Tuhan. Kitai enda tau enda taluk ngagai semaya Tuhan. Kitai enda tau enda madah ke firman Tuhan ngagai orang bukai. Enda ngira iya pastor, enda ngira iya pedri, enda ngira iya bishop ka, sen tu sen nya ka, nadai dikira. Au. Kitai tu mensia sama aja. Enda ngira iya nama nya nuan bisi belajar tauka nadai belajar. Manah enti nuan bisi belajar. Tang kingat, cikgu kitai tauka guru besai kitai iya nya Roh Kudus baka ke ba Bup Kudus madah. Nyadi udah terang dia madah ke semina Roh Kudus aja. Tang mayuh kitai diatu menyadi dalam Kristus merati ke orang ke bisi pangkat, merati ke orang iya ke bisi nama nya pengawa ba dalam gereja, ni ke pemain gitar, ni ke preaching, au ni ke bersampi, bisi sekeda enta deh bisi bulih karuniaan roh ngerai ke orang pelepasan muru antu mayuh kitai ka ingap ba sida iya ngambi kitai begulai bekeni gaya nya amat nya setuju aku setuju tang penting agi nuan ngai ke kitai kelalu fokus ngagai sida iya nyukai fokus ngagai Tuhan nyukai memusatkan fikiran nuan ngagai Tuhan tang laban nuan udah kelalu ka nya alai nuan nyu sebaka enggau nama penyadi ba iya nya manah aku setuju tang nama reti ku aku tu ika amat iya nya nuan mesti ka bisi relationship kaul rapat enggau Tuhan secara peribadi secara personal. Beri meh masa nuan ngagai Tuhan dalam sehari berapa jam aja. Amen. Mesti ka pandai ngatur masa kitai empu au. Betul nuan ulih ninga kunsi orang ti pandai. Nuan ulih nya, nuan ulih tu. Tang kingat ke. Penting agi nuan diri empu bisi kaul rapat enggau Tuhan au. Sida iya ke bulih karunian Roh Kudus tauka sida iya ke nyadi iya ke udah belajar baka ku madah tadi okay lah bishop semua lah au. Sida iya semina ulih nyelamat ke diri empu aja. Nya pan ti sida betul-betul nitih ke peneka Roh Kudus, juluk ati Tuhan kitai. Amen. Mesti ka nemu kitai nya au. Tang diatu aku aku udah mereti-mereti kiana kingat ko Tuhan madah sitan udah berkuasa ba dunya tu. Iya nemu iya menyadi dalam Kristus. Au. Laban iya ngai meda Tuhan, iya enda ulih ngelaban Tuhan. Nyadi laban nuan ditempa neladan gamal Tuhan, dia nuan tu tadi dikengai sitan. Tuhan empu madah, aram kitai ngaga mensia sebaka enggau gamal kitai. Sebaka enggau gamal kitai. Nyadi kitai tu endang asal usul ari serega. Kitai tu endang asal usul ari Roh Kudus. Endang asal usul ari Jesus kitai. Au anang anang tusah ati, anang anang tusur runding, anang keliru taja pan ku nyebut ti kite nya. Amen. Kitai mesti ka nemu dalam Bup Kudus bisi madah. Amen. Iya bisi madah kitai enda tau enda betuai ke siko aja Tuhan. Enda tau betuai ke dua iko Tuhan. Amen. Au enda tau betuai ke dua iko Tuhan. Ku aku tu lebih dalam agi ngai kitai uhh enda ulih merati ke nama utai ku aku tu lagi. Nyadi aku nyebut iya biasa aja au. Enda tau betuai ke dua Tuhan. Enti ne pia nuan deka kasih ke siko enggau nuan deka membenci siko. Mesti ka bekenya menyadi dalam Kristus. Au ku Tuhan tu tadi orang ti ngembuan nuan dalam ati nuan, orang ti ngaga nuan. Nyentuk ke nuan diatu nuan bahagia au aman dalam ati laban nuan ngembuan sapa ti dalam ba dalam tubuh ati nuan. Nya alai bisi semina nama nya sitan enggau Tuhan aja. Kitai kitai udah nemu nya aku suah madah ke nya lalu aku enda mudah leju madah ke nya ngagai kitai awak ke kitai nemu magang au. Nya alai mensia kena sumpah ari Adam enggau Hawa ketegal ngelaban perintah Tuhan. Nyadi maksud dosa ditu iya nya ngelaban perintah Tuhan. Nya aja. Au, nya aja reti dosa tu tadi. Ngelaban perintah Tuhan, ngelaban atur adat Tuhan, ngelaban munyi ke Melayu peraturan Tuhan. Baka nya aja. Nyadi ari nya kitai nemu kitai tu nang sigi orang bedosa. Amen. Nyadi lebuh kitai digaga Tuhan baka ku madah tadi roh pemendar udah masuk ba dalam kitai lalu ngidupka kitai iya nya roh Tuhan empu. Amen. Aku nemu tekesebut ku tu biasa enggau basic aja ngagai sida orang ke udah nemu puji Tuhan kitai mesti ka move forward. Amen. Move forward. Tang aku nerang ke tu ngambi kitai nemu penting iya asas iya penting iya man au baka kitai ka ka negi ke rumah munyi ke Tuhan ti nuan uhh ambi ke banding negi rumah ba pasir ok datai ai bah nuan pan kulap kulap mata meda rumah nya rubuh. Tang enti nuan negi ke rumah ba utai ke kering foundation iya kering batu nya kering semua tempat nya manah kering tegap puji Tuhan datai balai ribut datai semua banjir kilat rumah tetap rumah tanah tetap tanah nuan tetap nuan runding nuan tetap runding nuan roh kudus tetap roh kudus ba dalam nuan amen. Nadai utai ulih ngachau nuan, nadai utai ulih ngerau nuan dalam pengidup nuan. Betul, kitai enda ulih nagang au pengaruh sitan tama dalam runding kitai. Tang nuan enggau aku bisi kebebasan memilih. Nuan ka milih nama teku sitan ka ataupun nuan ka milih nama teku Tuhan. Pilihan ba jari nuan empu. Nya ke bendar iya man. Nyadi ba dalam runding tu tempat iya beproses au. Tempat peperangan rohani dalam runding nuan. Amen. Nyadi Roh Kudus nya bisi ba dalam kitai diatu. Nyadi kementerai iya ba kitai nandaka kitai endang enggi iya. Puji Tuhan amat ku au. Keni ku madah, mayuh agi nuan ngereja pengawa Tuhan, mayuh agi nuan mendekati enggau Tuhan, menyadi dalam Kristus kingat ke jaku ku. Sitan ngaga strategi rancangan iya berlipat-lipat iya. Iya nemu, iya menyiasat nuan. Au, iya menyiasat nuan. Baka ku madah, anang ngumbai sitan enda nemu sapa nuan nya dalam Kristus. Nuan bepura-pura dalam gerija. Nuan ka ngaga nama-nama utai dalam gerija. Nipu diri empu baka ke meda cheremin, ku Jesus madah. Au, nya nadai guna. Sitan ngelala nuan. Sitan ngelala Roh Kudus ti ba nuan. Tang lebuh nuan besatu enggau jaku Tuhan, firman Tuhan, roh nuan besatu enggau jaku Tuhan, dia iya nyadi satu. Reti nya nuan nyadi satu enggau Tuhan lalu aura Tuhan ba nuan. Kehadiran nuan, kehadiran Tuhan pun bisi ba nuan. Nya alai lebuh nuan bejalai, nuan udah nemu bekeni insting nuan chukup kuat menyelam Kristus. Nuan sekali nuan merening iya, bejaku ngiya, bekeni gaya iya, ulih ditemu nuan. Mimit mayuh ulih ditemu nuan. Nama kebuah? Laban nuan udah ngirik diri empu enggau Roh Tuhan. Nyadi iya ke bekuasa nya ukai nuan. Tang Roh Kudus ba dalam ati enggau runding nuan. Nya utai ku aku. Nyadi enti kitai meratika ba satu Korintus tiga bab 16 ayat 17, kati kita enda nemu diri rumah Allah Taala lalu Roh Kudus, Roh Allah Taala diau di dalam kita? Enti orang ngerusak rumah Allah Taala, Allah Taala deka ngerusak orang nya laban rumah Allah Taala kudus lalu kita nya rumah Allah Taala. Nyadi dalam Kristus ba 1 Korintus bab 3 ayat 16 sampai 17 iya udah madah. Nuan rumah Allah Taala. Nuan gereja Allah Taala menyadi dalam Kristus. Ukai nanda kia kitai tu bempu Tuhan kitai tu. Nuan mesti ka datai, kehadiran nuan mesti ka 100% nya nanda nuan nan sigi amat begiga ke Tuhan. Enda semesti iya. Nama? Takal ke nuan madah diri empu ngumbai orang Arab ke enda tu tadi nama bisi ba bisi ba kehadiran nuan oh lima kali ja itu dalam setahun masuk. 50 kali ja masuk church. Oh, nantu nantu ulih tu nantu ulih. Nama tu bepegai enggau utai beza nya tu mereti ku orang. Tentu enda. Dikumbai rebuilding bangunan gereja alai kitai begempuru ku Jesus madah. Anang lari ari utai pengawa begempuru ku iya. Gereja ke betul amat ke bendar amat iya nya nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Anang enda ingat ke nya. Nyadi ditu iya madah laban rumah Allah Taala kudus lalu kita nya rumah Allah Taala. Amen. Rumah Allah Taala. Makin nuan ngereja ke pengawa manah ti kedeka nuan, makin sitan ngachu-ngachu ngachu nuan menyadi dalam Kristus. Ngerau-ngerau ngeregau nuan, nyarut ke runding nuan Tuhan uh, menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai enda tau nak besedia. Au utai tu amat udah didasai ke aku utai tu. Makin nuan damping enggau Tuhan, kaban belayan nuan nadai enggau nuan, jarang enggau nuan. Semak agi nuan enggau Tuhan, kaban rapat nuan eh kena ngelala Tuhan nya. Nyauh ke diri empu ari nuan. Enda ibuh aku nyebut mayuh keluarga kitai nyauh ke diri empu. Baka ni kitai ka begulai enti runding enggau pikir kitai enda sama. Ati enggau pikir kitai enda sama. Nama kebuah? Tu kebuah iya, sapa diau ba dalam ati nuan? Enti nuan empu diau ba dalam ati nuan nyadi Tuhan ke diri empu, nya lain cherita. Tang enti nuan aaa ngasuh duit nya merintah ke dalam ati nuan, nya lain cherita. Nama utai ku aku tu iya inya, sapa-sapa ti merintah ati nuan, nya ulih mempengaruhi runding nuan. Mereti kitai? Enti nya tekeka nuan, nya meh jaku tu pansut. Enti nya tekeka nuan, nya meh nyadi penyadi nuan. Nya meh nyadi uhh utai keka nuan. Ke nya meh iya. Mereti kitai pelaba aku utai masa tu. Enti nya utai nya ke deka ku, aku nyimpan iya dalam ati, iya betekta dalam ati, ngujung ke nama-nama utai sifat utai nya tauka iya bekeni gaya nya tadi tama dalam ati tua. Tua pan baka nya menyadi dalam Kristus. Au. Nya meh Jesus madah, enti nuan sayau ke utai ba dunya tu, pengasih Tuhan nadai ba nuan. Nama kebuah nuan deka alah laban Sitan? Sitan lalu ngerejaka pengawa iya nguna nuan ngereja ke orang bukai. Amen. Ngereja ke orang bukai menyadi dalam Kristus. Tu meh penting Roh Kudus ngagai kitai. Amen. Nyadi kitai tu rumah Allah Taala. Mina Allah Taala aja ulih ngukum mensia. Uji kitai mereti kia. Laban ti baka tua ngai bepeda tua ka bebalas dendam betul. Tua ngai bepeda enti nitih kia jaku Tuhan tua mesti ngampun kia awak ke tua diampun ulih Tuhan. Tang lebuh tua enda ngampun kia tua enda diampun Tuhan. Kitai nemu kitai mereti nama utai ku aku tu. Udah nya tadi anang kitai berbalas. Amen. Berdendam lah. Mayuh orang minta ampun, aku ngampun ke nuan tang enggau syarat. Enda baka Jesus. Enti ku ngampun ke orang nya, aku tetap ngampun ke orang nya lalu aku mandang ke diri empu aku amat-amat ngampun kia. Baka tu madah diri empu tua percaya, tua mandang ke diri empu tua percaya, tua mesti ka ngereja ke pengawa nya mandang ke tua percaya ngagai Tuhan. Ke nya. Nyadi tua enda ulih bebalas-balas laban Jesus udah madah pembalas nya hak aku ku iya madah. Amen. Pembalasan nya hak aku ku iya madah. Nyadi enti kitai mereti ke ba uhh Amsal menyadi dalam Kristus enti kitai mereti ke ba Amsal Enti kitai mereti ke ba Amsal au Amsal au sorry Amsal bab 20 ayat 22. Enti ba jaku Iban jaku dalam bab 20 ayat 22. Anang malas penyai ngena penyai. Pangai ke pengarap nuan ba Tuhan, nya baru iya deka nulung nuan. Reti jaku tu ditu semina Tuhan aja ulih ngukum orang, semina Tuhan aja ulih bebalas ngagai orang ti ke jai. Nuan enda ulih nama kebuah. Enti nuan bebalas reti nya nuan sebaka enggau orang. Orang jai enggau nuan, nuan ka bebalas ku nuan madah nuan tu manah. Oh iya udah bejai enggau aku nyadi aku deka malas. Tang Jesus nadai ngasuh malas. Jesus madah teruska pengawa nuan awakka aku ngukum sida iya ku Tuhan madah. Amen. Pengawa Tuhan enti enda diiring enggau Roh Kudus semua iya sia-sia. Kepura-puraan. Bula jaku Iban. Amen. Mesti ka Roh Kudus memimpin kitai nengah jalai Jesus. Au, semina iya aja nemu. Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Amen. Selalu aku nyebut tu. Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Semina Jesus aja. Amen. Ukai orang bukai. Au, Jesus aja. Nyadi tua mesti ka ngelawa Jesus secara personal. Okey. Nyadi tua ulih meda ba Hebrew bab 30 ayat 31. Hebrew bab sepuluh ayat 30 sampai 31. Dia iya madah, laban kitai nemu sapa ke nyebut, Aku deka malas, aku deka mayar. Kitai mega nemu sapa ke nyebut, Tuhan deka ngakim bala nembiak iya. Naka meh pemalat kitai takut enti kitai labuh ngagai jari Allah Taala ti idup. Nyadi kitai enda tau bebalas, kitai enda tau bedendam au laban tu sikap sitan. Sitan nadai pengasih nya kebuah sida iya enda ulih begulai enggau Tuhan. Tuhan tu pengasih sida nadai pengasih menyadi dalam Kristus. Kitai ngena pengasih ngereja ke pengawa Tuhan ukai ngena penegar tu empu, ukai ngena pemandai tu empu. Teori ti kedulih ketua nya enti Roh Kudus enda bechampur tangan enggau jaku iya empu, tua kusung au. Teori ja mayuh. Tua ulih makai tedempa burger, tua ulih ngagai KFC makai manuk, tua ulih makai naka ai pun mayuh tang enti tua enda bira nadai guna. Nama kebuah? Bepenuh-penuh beperut tua enda bira tua enda bira nadai guna. Amen. Ngemedih tua empu nyu pedis perut. Pia mega nuan mayuh nerima teori, nuan mayuh belajar kiba kanan, enggau ra kursus berapa taun tiga taun, enggau ra nya enggau ra tu ngambi degree PhD. Tang lebuh nuan enda ngereja ke pengawa Tuhan laban nuan semina bisi teori, pia mega tang lebuh Roh Kudus enda bekereja ba dalam nuan, tentu bisi utai enda betul ba dalam nuan, nyadi utai nya sia-sia aja. Betul, dalam teori nya endang sigi amat betul, tang penting iya amat sapa jaku tauka firman nya sebenar iya amat. Tuan mesti nemu nya. Au, Roh Kudus nemu ni pagi ke betul ngiga iya, ni suam-suam kuku temu iya magang nya dalam Kristus. Nya alai enti kitai mereti ke ba surat pasal kerja rasul bab 5 ayat 1 sampai 11. Au pasal Ananias seduai bini iya Sapira. Aku macha ke kitai. Iya ditu madah, tang siko lelaki ke benama Ananias enggau bini iya Sapira nyual sebidang tanah ari aum seduai melaki bini iya. Iya naruh sebagi ari duit nya, mai teda duit nya lalu engkah duit nya semak kaki sida rasul. Peter lalu nanya iya, Ananias, Nama kebuah Sitan udah ngasuh nuan bula ke Roh Kudus, lalu ngasuh nuan naruh sebagi ari rega tanah nya. Lebuh tanah nya apin dijual, tanah nya endang enggi nuan, ukai enda? Lalu lebuh tanah nya udah dijual, duit nya endang sebarang ku nuan enggau, ukai enda? Nya alai, nama kebuah nuan berunding deka ngereja utai tu dalam ati nuan? Nuan ukai ngemulaka kami, tang ngemulaka Allah Taala. Lebuh Ananias ninga jaku nya, iya rebah lalu mati. Semua orang ke ninga pekara nya bela takut magang. Bala orang ke bujang datai mungkus bangkai iya, ngesan iya ke keluar, lalu nguburka iya. Kira tiga jam udah bekau nya, bini iya tama. Nama bini iya tama enda nemu utai ti udah nyadi. Peter lalu nanya iya, Padahka ngagai aku, kati tu semua rega tanah ti dijual seduai laki nuan? Iya nyaut, Au, nya meh rega iya. Peter lalu bejaku ngagai iya, Nama kebuah seduai besetuju deka nguji Roh Kudus, Roh Tuhan? Dinga nuan, orang ke udah nguburka laki nuan bisi bediri di mua pintu, lalu sida deka ngesan nuan pansut. Tekala nya, iya lalu rebah semak kaki Peter lalu mati. Lebuh sida ke bujang nya tama lalu nemu iya udah mati, sida ngesan iya keluar lalu nguburka iya ngimbai laki iya. Semua raban eklisia enggau semua orang ke ninga pasal pekara nya lalu balat amat takut menyadi dalam Kristus. Ketegal bula. Bula tu iya nya siti sifat tauka kelakuan sitan. Amen. Sikap ti enda manah laban sitan tu apai pemula. Roh jai tu iya nya apai pemula. Mesti kitai ingat ba John bab sepuluh ayat sepuluh. Sida datai deka ngerusak, enchuri enggau munuh. Amen. Nya antara sifat tauka kelakuan sida. Tang mayuh agi menyadi dalam Kristus. Nyadi ba dalam bup tu baka kitai meda tadi ba kisah rasul tu tadi iya madah Ananias tu tadi iya ngemula ke Roh Kudus sereta ngemula ke Peter. Peter nya orang ti dikeandalka Tuhan, orang ti dikearapka Tuhan, orang ti dipenuh enggau Roh Kudus, nemu utai, nemu juluk ati Tuhan, nemu identiti diri empu. Nya penting enggau nemu kuasa diri empu enggau sapa aku enggau ba dini aku semua utai nya profile reti utai nya au. Kitai mesti nemu nya. Nyadi Peter tu nemu semua utai nya. Tang Ananias tu tadi ngemula ke Roh Kudus. Au. Tanah seduai dijual. Sekeda duit dikena diri empu, sekeda duit dibagi enggau Tuhan. Tang lebuh Peter nanya nama, iya madah nama tu aja nyampau iya. Au, tang Roh Kudus nemu sekeda duit nya disimpan seduai iya. Menyadi dalam Kristus, enda ibuh ba selentang tu au, bula tu Sema jaku nya ti tiap hari kitai tu bedosa reti iya nya alai kitai mesti ka minta ampun ngagai Tuhan au. Enda berasai kadang mata tua, kadang jaku tua enda betul menyadi dalam Kristus. Nya alai tua mesti ka selalu ngemaruh diri ba mua Tuhan au. Tuhan nemu nuan tu besetu, Tuhan nemu nuan tu bekenya. Sapa enda ngelala periuk ti digaga tukang periuk empu. Pengelemi penegal pengering periuk nya empu. Aku nemu bekeni periuk tu tau nadai. Aku nemu bekeni periuk tu ila tau diguna kena manduk manuk, kena manduk chapi, kena manduk nama kemiding, kangkung. Nama ti aku mereti kitai ambi ke banding aja. Nyadi iya ukai semina ngemula ke Tuhan tauka Roh Kudus aja. Iya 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 ngemula ke orang ti nempa iya. Tuhan empu ti ngaga iya berkuasa dikemula ke iya. Amen. Ukai semina nya aja. Raja atas segala raja laban Roh Kudus bisi ba dalam kitai. Iya nemu. Amen. Kitai nemu bekeni utai tu nyadi deh tika dalam satu. Nyadi tua nemu au nama utai bisi ba Jesus bisi ba Roh Kudus. Pia mega bisi ba Tuhan. Kitai mesti nemu nya. Amen. Nyadi kitai nemu ditu Ananias enggau Sapira tu tadi. Seduai ngemula ke Roh Kudus. Ko jaku seduai ka belalai. Nya meh utai diatu menyadi dalam Kristus. Tua ni naka ulih ngemula ke orang bukai kena ngambi keuntungan diri empu. Nama guna tua ngemula ke orang enti tua enda tebula ke enda ngemula ke enda tebula ke Tuhan? Nadai reti. Nuan percaya nuan enda percaya lain kira. Tang ba pengujung iya kitai tetap diakim laban jaku Tuhan tu iya nya final word. Au, jaku ti penudi. Enti nyema aku dikalahka tang Jesus aku tetap menang. Amen. Baka sitan semina ulih munuh tubuh aja tang bekeni enggau roh enda ulih. Iya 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 semina nangkat tubuh aja ulih iya. Tang Jesus takut ke meh orang ulih nyerara tubuh enggau semengat. Amen. Au. Nya jaku Tuhan tu baka pedang bemata dua iya ulih nyerara. Tang enti ku nyebut nuan begetu enti nya nyadi. Enti ku nyebut nuan bekenya enti tu nyadi. Enti ku madah nuan gerai dalam nama Jesus nuan tetap gerai. Pansut dalam nama Jesus nuan tetap pansut. Kenya reti iya ku aku tu tadi roh jai. Au. Nuan roh jai pansut. Nuan penyakit pansut. Bisi kuasa deh. Nya. Mesti ka nukar runding kitai au. Lebuh kitai masuk dalam Tuhan, runding tu mesti ka ditukar. Enti enda pia nadai guna. Laban tu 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 agi agi nama nya agi ngena version lama diatu udah ngena version baru. Amen. Nyadi runding-runding ti baru. Runding dalam Tuhan Jesus kitai. 2 Korintus bab 3 ayat 17 madah ke Tuhan nang roh lalu dia alai roh Tuhan dia meh pengelepas. Enti roh kudus ba nuan nama reti nya dia meh pengelepas laban iya deka ngelepas ke nuan ari semua utai ari semua utai penanggul ba dalam pengidup nuan aaa kepribadian nuan semua meh ba dalam dunya tu. Nyadi kitai besyukur menyelam Kristus Roh Kudus bisi enggau kitai kingat ke ukai ketegal iya nyelamat ke nuan nuan milih iya ukai ketegal iya milih nuan. Tua ulih meda ba John bab 14 ayat 15. Sorry. John bab 15 ayat 16. Ukai nuan ti milih aku, tang aku ti milih nuan. Amen. Tang iya ke, ke depan tadi, John bab 14 ayat 15 tadi, enti nuan ngasika aku, enti nuan ngasika aku, enti nuan ngasika aku, nuan deka nitihka perintah aku. Amen. Ukai nyamai. Mesti ka bisi Roh Kudus membimbing. Enti tua enggau penegal tua ngereja pengawa Tuhan, nyamai ni buah. Nuan sigi enda ulih. Laban semina Roh Kudus ja nemu. Nyadi Rom bab 15 ayat 13. Awak ke Allah Taala ti pun pengadang ngemenuhka kita enggau semua pengaga enggau pemaik ketegal pengarap kita, ngambika ulih kuasa Roh Kudus kita penuh laban pengadang. Pengadang au ketegal uh, kuasa Roh Kudus ngambi kita penuh laban pengadang. Au semina kuasa Roh Kudus aja ulih ngangkat ke nuan enggau aku ari pemati. Au ji kita mereti yang ngangkat ke Jesus ari pemati. Bekenya mega yang ngangkat ke nuan enggau aku ari pemati. Mesti ka beriman kita au. Mesti ka beriman. Tua nak tau duduk jenuh aja. Tuhan selama yang berapa berapa puluh tahun, 30 lebih tahun, ia nak duduk jenuh kerja ke pengawa apai ya. Au kiba kanan ni madah ke jaku Tuhan, ah jaku firman Tuhan ah, ngagai Jesus tu tadi. Amen. Nyadi kitai mereti ke ba Episus bab 4 ayat 30. Lalu anang ngenusahka ati Roh Kudus Allah Taala ke udah dikena ngechup kita ke hari penembus. Ba hari ke penembus Tuhan nemu ni bagi orang enggi iya. Laban semua utai udah dipilih. Au. Udah tentu orang penjaga domba nya nemu ni bagi iya. Lalu penjaga domba nya lalu domba nya nemu ni bagi ke nyawa ti didinga iya tauka jaku eh ke ba ditulis nya ti didinga iya, iya lalu nitihka nya. Orang ke nyaga domba nya nemu sapa sapa ti ngembuan. Aaa jaku Tuhan ba dalam iya. Nyadi iya ke domba nya nemu ga aaa jaku-jaku tauka suara Jesus au tu tu nya nyadi aku patut nitih ke tu. Nyadi utai nya sama bela nemu. Amen. Sama bela nemu. Nya alai reti nya orang nya rapat enggau Tuhan. Kaul rapat iya sigi semak bisi hubungan dia. Penting nya dalam Kristus ukai tua semina datai ke kereja tua duduk ngangat ke kerusi udah nya tadi au tua pulai nadai nadai ngaga nama nama kadang kadang nya tadi kitai bela sama bisi penemu dalam enggau Tuhan baka siko nya iya madah ke jaku Tuhan nyadi tua baka kena ninga ko tua aku enggau iya sama aja ukai baka nya. Tuhan ulih bekereja sapa-sapa aja. Aku gaga ati lebuh orang madah ke jaku Tuhan. Aku enda ngira pangkat deh tinggi pangkat deh baruh. Laban ku nemu ba ba mua Tuhan tua tu sama aja. Amen. Sama aja kitai enggau orang bukai. Aku tu mensia, aku tu anak Tuhan, sama aja au. Nya alai kitai mesti ka betuai ke ba Tuhan, ukai betuai ke mensia. Cilakalah mereka yang mengandalkan mensia ku Tuhan madah. Amen. Nyadi kita meda ba Ezekiel bab 36 ayat 27. Aku deka nyimpan roh aku dalam kita. Nya ya. Lalu aku deka ngasuh kita nitih ke adat aku, nukar runding adat aku. Lalu bejimat ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita. Nukar ati, nukar runding, betobat. Nya ku iya nya. Lebuh Roh Kudus datai ba ati nuan, sigi pedis nuan digaga. Nama kebuah? Iya narit semua pemenchi, penendam. Nuan tu sigi orang pemangah aku deka narit. Nuan tu sigi orang pemula aku deka narit. Nuan tu nang sigi orang ke beleman, nuan tu nang sigi orang ke bechiping, nuan tu sigi orang ke jai. Aku deka mabut semua urat tu sebedau aku duduk, sebedau aku betakta ba dalam ati nuan, sebedau aku betakta ba dalam runding nuan. Aku deka maut semua nya. Lebuh proses nya nyadi, nuan pedis. Nama kebuah? Peperangan roh. Iblis ngai ngeleka ke nuan. Jesus ni boh disebut sigi ti nuan tu enggi Jesus nyadi enda patut ku ka ngalah kediri. Jaku Tuhan udah madah nuan mesti menang. Sitan ngerau ngemedis ke nuan tang nuan mesti menang. Ku iya madah nuan enda tau enda menang. Nuan enda tau enda ngelaban laban nuan menang. Aku udah menang. Nya ku Tuhan tu tadi. Nyadi tu mesti ka ngembuan ati ti bisi ba Tuhan laban ati tu udah ditukar. Tua mesti ka selalu aus. Nama kebuah laban nya tekeka Tuhan. Enti tua disebut Kristian tang tua enda aus nadai keinginan ngereja ke pengawa Tuhan bahaya. Au orang ke betul-betul begiga ke Tuhan ditegur Kudus sida iya aus selalu aus ke jaku Tuhan. Enda kala abis aus nya. Amen. Enda kala abis. Au semampai ngerunding ke nama utai keka Tuhan nya eka amat. Nyadi ba penudi iya kitai meda ba satu Korintus bab dua ayat 11. Laban sapa nemu runding mensia kelimpah ari roh mensia. Ti dalam mensia nya empu, roh mensia ti dalam mensia nya empu. Semina nya aja ke nemu. Baka nya mega nadai orang nemu runding Allah Taala kelimpah ari roh Allah Taala empu. Menyadi dalam Kristus. Semina Roh Kudus ba dalam nuan aja ti nemu nama utai ti paling dalam dalam ati nuan. Nyentuk ke nuan empu pun enda nemu. Nyentuk ke runding nuan empu pun nuan enda nemu. Amen. Nya kitai ku madah. Sida tu ah enda nyalah baka ke special force sida Roh Kudus tu au. Sigi bepangkat tinggi. Bala sitan tu special force mega bepangkat tinggi. Orang tu semampai beperang. Au. Tang Tuhan deka ngena nuan. Enggau ngena aku. Enda ibuh aku mansut ke diri empu ku Tuhan. Awak ke nembiak aku ngereja pengawa aku. Beguna ke mensia. Beguna beguna ke nuan enggau aku. Nya alai lebuh tu mansut ke jaku dalam nama Jesus. Jaku tu nya diubah nyadi senyata. Pansut. Diubah nyadi senyata. Penyakit pansut. Nya reti iya au. Nyadi tu lebih ngagai peperangan rohani. Mesti nemu nya. Ukai semina nerima berekat, betul. Ukai semina tua tadi datai ke gereja ninga aja. Betul amat tua ninga tua nerima berekat. Aku setuju. Tang kitai ke ngaga lebih agi. Au. Laban utai tu enti Tuhan dah negu ati tua. Nadai orang ulih ngaga ati tua tu gesak munyi kemaya hari tu. Oh anang gesak menyadi ko kitai. Kitai anang gesak laban kitai bisi Roh Kudus. Roh Kudus nadai kala gesak au. Really santai-santai ja iya. Iya nemu iya. Nadai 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 siko orang ulih ngelaban au. Menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau enda sedar. Kitai enda tau enda sedar. Tuhan tu bisi enggau kitai. Amen. Mesti ka nemu kitai nya. Enti tua udah nemu enti tua enda ngereja pengawa nadai guna. Amen. Mimit mayuh ti dikereja ke nuan. Nyapu jamban, meresia ke jamban ba gereja chukup. Ko mata mensia, em aku tu tu iya nya nyapu jamban, meresia jamban aja. Ba Tuhan sama kitai tu au. Sama iya ngereja ke pengawa Tuhan iya, aku ngereja ke pengawa Tuhan ku. Nyadi menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda ngereja pengawa Tuhan. Amen. Nyadi anang enda ingat subscribe video tu. Share ngagai orang bukai. Like video tu.